Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Purni 27 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi kahdohnak ah CDF Matupi Brigade pahnih in ralkap pakhat nunnak a liam. Thisan khuapi um Khamaya 424 sac sakhan cu PNLA nih an lak. Nangcho khuapi TNLA le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu dang nih an kah i an lak. AA nih Tanrui vanlawng bual an la kho rih lo. Thimmakan khua Pyusawṭhi sakhan mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah sac pahra an thi, pakhat an tlaih. Zokhawthar Ṭio tiva ah kum 22 mino pakhat ti ah a paam timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Matupi kahdohnak ah CDF Matupi Brigade pahnih in ralkap pakhat nunnak a liam. Chinram Matupi khuapi ah AA ṭangṭi phu hna le Chinland Council ralkap hna kar i kahdohnak ah CDF Matupi Brigade pahnih chungtel battalion pahnih in Salai Peter Sang cu 2024 June ni 25 ah a nunnak a liam tiah theih si. Myanmar ram sac ralhrang le AA kut in kan luat khawh nakhnga le Federal Democracy kan hmuh khawhnak ding caah tiin ram le miphun caah nunnak a petu Salai Peter Sang cu Lungmali Post nih upatnak sang bik kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna. Zokhawthar Ṭio tiva ah kum 22 mino pakhat ti ah a paam. India Myanmar ramri um Zokhawthar khuapawng Ṭio tiva ah Malsawmtluanga kum 22 mino pakhat cu 2024 June ni 25 ah ti ah a paam tiah theih si. Zanlei suimilam pathum le cheu tluk ah Pa Malsawmtluanga cu Ṭio tiva ah a paam i zeitindah a tlak ning a si timi hngalh a si lo. Malsawmtluanga hi Zokhawthar ah i hlawhfa in caan zeimawzat khuasami a si tiah tualchungmi cheukhat nih an chim. Atu bantuk in Ṭio tiva ah a paammi Pa Malsawmtluanga ruak cu kawl ding in Mizoram Champhai Sinthar sang le Myanmar ram Khuamuai khua in mi tam ngai an i thawh cio hna tiah Bengvarna media nih June ni 26 ah a ṭial. AA nih Tanrui vanlawng bual an la kho rih lo. Rakhine ramkulh Tanrui vanlawng bual AA nih an lak timi thawng cu a dik lomi a si kong Rakhine ram thonglaknak hrampi Western News nih 2024 June ni 26 ah a ṭial. June ni 25 zing thawk in Ngapali khuapi Tanrui vanlawng bual hmai ah AA ralkap cheukhat nih hmaan an i thlakpimi bantukin hmanthlak a chuakmi cu a dik lomi a si i Photoshop le IT thiamsang hna nih a deu in an tuahmi cu social network cahmai kip ah an tarlang. Atu bantukin hmanthlak deu a chuakmi kong he pehtlai in media cheukhat ah Tanrui le Ngapali khuapi tualchungmi hna AA he naihniam hna nih an chim tiin Tanrui vanlawng bual cu AA nih an lak tiah an ruahnak cio in an langhter hna. Rakhine ralkap AA lei in chimnak nawlngeitu hna le sac ralhrang lei in chimnak nawlngeitu hna cu media cheukhat nih fehter ding in an hal hna nain Tanrui vanlawng bual le Ngapali khuapi kong he pehtlai in thawngfiang an thanh rih lo. AA nih sac ralhrang sakhan battalion khuapi le byuha sakhan pawl an lak khawh paoh ah hmaan an i thlakpi i thawngthanhnak an tuah. Atu hmanthlak deu a chuakmi hi cu AA nih Pongnachung khuapi la kahdohnak an kalpi hnu Pongnachung Rete Town lamtonnak ah hmaan an i thlakmi a si i an hmanthlak hnulei ah Tanrui vanlawng bual hmanthlak an thlenpiak hna tiah Rakhine ram thonglaknak hrampi Western News nih cun thawngfiang a thanh. Nangcho khuapi cu TNLA le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu dang nih an kah i an lak. Shan ramkulh chaklei Nangcho khuapi cu Ta'ang National Liberation Army TNLA le People Defense Force Mandalay fonh nih an kah i an lak tiah tualchung mi sin in kan theih. 2024 June ni 25 zingka ah thawk in TNLA le ṭangṭi phu hna nih Nangcho khuapi chung palik sakhan le sac ralhrang umhmun khuarnak sakhan pawl cu a dihlak in an lak tiah theih a si. Cu pinah khuapi luhka sac ralhrang umhmun khuarnak Khamaya 115 le 114 zong pehzulh in an kah i 2024 June ni 25 zanlei sang ah tlamtling tein an lak chih. TNLA le ṭangṭi phu nih sac ralhrang sakhan an lak dih caah kahdohnak thawng zeihmanh kan thei ti lo. Tualchung mi hna cu cunglei kahdohnak an ṭih caah hmunhimnak ah an zaam hna tiah Nangcho khuami pakhat nih a chim. Minthiam pengkomh ni 24 chung kahdohnak ah sac 40 leng an thi. Colonel pakhat tal in panga an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Minthiam pengkomh ni 24 chung kahdohnak ah sac ralhrang 40 nak tlawm lo an thi. Ralbawi colonel pakhat tal chih in sac panga an tlaihkhih hna. Meithal zun 20 le zun khat le hriamnam dang zeimawzat an lak tiah Nawthoci PDF sin in kan theih. 2024 June ni 2 in ni 25 tiang Minchia pengkomh chungah aa chokmi sac ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangṭi phu nih voi 12 tiang an kah hna caah sac 40 nak tlawm lo an thi. Ralbawi colonel pakhat tal chih in sac panga an tlaihkhih hna tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang sin in mipi ralkap nih RPG-7 meithal zun khat, MA1 meithal zun li, MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun li, G3 meithal zun nga le hriamnam dang hna zeimawzat an lak chih tiah kan theih. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Minthiam pengkomh Battalion 4, Nawthoci PDF, Mandalay MDY PDF le ṭangṭi phufonh dang hna an si. Hrimakang khua Pyusawṭhi sakhan mipi ralkap nih luhhnawh in an kah caah sac 10 an thi, pakhat an tlaih, meithal zun ruk an lak. Magway ramṭhen Pakhoku peng Hrimakang khua um Pyusawṭhi sakhan pakhat cu mipi ralkap ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah caah ralhrang 10 an thi, pakhat an tlaih i meithal zun ruk le hriamnam dang zeimawzat an lak tiah People Democratic Army PDA chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 June ni 25 zing suimilam 4:20 tluk ah Pakhoku peng Hrimakang khua um Pyusawṭhi hrambun sakhan cu mipi ralkap ṭangṭi phu nih luhhnawh in minute 50 chung tluk an kah hnu ah sakhan tlamtling tein an lak tiah theih a si. Sac ralhrang sin in carbine meithal zun ruk, BA-63 pakhat, khuasar chommi meithal zun khat, grenade meithal zun hnih, khuche bomb pahnih le hriamnam dang zeimawzat an lak chih tiah kan theih. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu People Democratic Army PDA, People Revolutionary Front PRF, ABSDF number 3 le ṭangṭi phufonh dang hna an si. Nyaung U peng ah khuabawipa le a chungkhar pahnih thah an tong. Mandalay ramṭhen Nyaung U peng Changshi khua khuabawi U Aung San U le a chungkhar pahnih hna cu 2024 June ni 24 zan suimilam 8 tluk ah hriamtlai phu cheukhat nih an inn ah luhhnawh in an thah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Thah a tongmi hna cu khuabawi U Aung San U kum 52, a fapa Ngi Ngi Ling kum 28 le a fanu Khim Mya Mya U kum 25 hna an si. Mi zeiti theih lomi hriamtlai phu hna cu khuabawi U Aung San U inn ah cycle in an rak lut i meithal in an kah thah hna tiah tualchung mi cheukhat nih RFA ah an chim. Thah a tongmi khuabawipa le a fale pahnih cu June ni 25 ah sac ralhrang nih an ruak an vui hna tiah an chim chap. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang thawngzamhnak Telegram channel nih cun PDF ralkap chungtel minung pariat nih cycle panga in an luhhnawh hna i an kah thah hna tiah an langhter ve. Sisan khuapi um Khamaya 424 sac sakhan cu PNLA nih an lak. Chin ramkulh thlanglei Pa-u Mate ukhruainak hmunram chung Sisan khuapi um Khamaya 424 sac ralhrang battalion cu luhhnawh in an kahdoh i an lak khawh kong Pa-u National Liberation Army PNLA nih 2024 June ni 26 ah an langhter. Mah sac ralhrang sakhan cu PNLA nih a luancia January 26 ah an rak lak khawh i hriamthil tam ngai zong an lak chih nain atu ahcun sac ralhrang nih umhmun an khuar ṭhan caah kan lak khawh ṭhan nakhnga mizapi nih a lamkip in rak bawm hram u tiah Pa-u National Liberation Army PNLA nih nawlnak an tuah chih. Indo ah cunglei kahdohnak le hriamngan kahnak in tualchung mi 19 an nunnak a liam. 2024 June ni 22 zan ah Nanta khua phungki sianginn cunglei in kahdoh a ton caah. tualchungmi 18 an nunnak a liam. 2024 June ni 24 zongah Nakha khua ah hriamngan tla in puahkehnak a chuak i kum 65 upa pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Hliamtuar ṭha te zohkhenhnak a hmu lomi hna chungin nunnak liammi zong zeimawzat an um chih tiah Indaw tualchungmi hna nih an chim. Hliamtuar tualchungmi cheukhat hna cu Nanta khua phungki sianginn chungah sac ralhrang nih sii-ai in an zohkhenh hna. Cu bantuk ṭhiam in cheukhat hna cu PDF umnak hmunhma ah zohkhenh an si ve hna tiah theih a si. 2024 June ni 25 zongah Takecing khua pawng kaphnih karlak kahdohnak a dih hnu ah Indo tlangcung sakhan in sac ralhrang hriamngan nikhat chung tluk an kah tiah an chim chap. Sac ralhrang nih uknak an lak hnu in 2024 May thla tiang ah sac cunglei kahdohnak le hriamngan kahnak in Tualchungmi 1942 an nunnak a liam i midang 3860 nih hliam an tuar tiah theih a si. Cauhme palik sakhan an kah i an lak. Sakhan hngaktu an tlaih. Miakpi sac ralhrang le Takong sakhan ah pehzulh in kahdohnak a fak. 2024 June ni 26 ah Chin ramkulh chaklei Cauhme palik sakhan cu TNLA hruaimi dothlennak hriamtlai phu nih an kah i an lak. Sakhan hngaktu camp commander an tlaih chih tiah Cauhme khuapi kahdohnak thonglaknak hrampi nih a langhter. June ni 26 zingka ah Cauhme palik sakhan cu luhhnawh in an kah. Sakhan hngaktu camp commander an tlaih. Sac ralhrang thi le hliamtuar an um tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in 2024 June ni 26 zing suimilam 5 le 47 tluk ah Cauhme khuapi Miakpi sac ralhrang battalion 352 le Nakung sakhan zong pehzulh in an kah tiah theih a si. Ye khuapi um palik sakhan in sergeant pakhat cu hriamthil cheukhat he tualchung hriamtlai phu sin ah aa fonh. Mon ramkulh Ye khuapi ah ummi palik sakhan in sergeant pakhat cu AK-47 meithal zunkhat, 7.62 kuan 60 le kuanbawm pahnih he tualchung hriamtlai Ye Belu hriamtlai phu sin ah aa fonh tiah theih a si. Atu bantuk in mizapi sin ah aa fonhmi palik sergeant Ye Thapaing cu tangka sing 30 laksawng an pek kong Ye Balu hriamtlai phu nih 2024 June ni 26 ah hmanthlak he an langhter. Kenya ah cozah lutlai do in duhlonak langhtermi panga cu palik nih an kah thah hna. Kenya ram ah ngunkhuai a santertu cozah lutlai hna duhlonak langhter in lamzawhmi hna lakah minung panga cu palik nih an kah thah hna tiah theih a si. Palik nih khairiat kuan le mitthli tlaknak gas in an kah hna caah duhlonak langhtermi chungin minung 100 tluk hliamhma an pu. Hliamtuar hna zohkhenhnak dingah lakhruak in an hmanmi Nairobi khuapi biakinn chung sii-inn rianṭuantu hna zong palik nih an ṭhawl hna tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.